Laylatul Kadiri, Mtrume haeleza ukana, laylatun talqa, uwo uku ika wo uzagaza. Ika ngwandzo udjuwe maso yo uzagaza, uzu, ma utsidji uku usizagaza, usivaga, ehe, uku uvagao. Ehe, mbatso enda renge mwenje iho atrompe mkoko wahe, hauni hapvala koko hauno omwenje wo uzagazao, yaunda inga sina 1 heure du matin, kweli inu ngo uvagao, usivaga. Na wala mndru yakandza pvo mna sero hula, yatrompe koko wahe. Fundi la rendza tu, numéro 3, ili rendza tu, numéro 3, haraka. Numéro 3. Mtrume alayhi swalatu wassalam ngurambia harumwa hadithi wiyo, Mtrume ngurambia ukana, la harra fihi wala barda fihi. Numéro 3. Fundi, hamba ngizo neuf, ngazo utimu apvasa zo neuf, na rendza tu. Numéro 3. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana e numéro 3, la harra fihi wala barda fihi. Mtrume elezo ka, e numéro 3, ya harumwa ze alama zinu. Mtrume ngwelezo ka, ze alama izo tsena, la harra fihi wala barda fihi. Ye masihu yawo, pvoka pvwaka joto djindji, pvoka pvwaka baridi yindji. Yo ukaya entre ya mna hawa mwema. Nota iyo tsena, ba Mtrume damu. La harra fihi wala barda fihi. Ye masihu yahe Laylatul Qadri, yo kakana la harra. Yo kakana hari nyengi, wala kakana baridi. Yewa. Eka udjo angalia, même wo wakati wa baridi, sha Mungu yo pvunguze baridi iyo, ikaya baina wal baina, mna hawa mwema. Zibaridi, nde malaika pvo wadjuba. Même wakati wa été, au wakati wa hiver, nyi nde mdjuwao, eka wakati wa été, au wakati wa hiver, besi pvala été iyo ndo wakati wa hele joto, baridi, Allahu aalam, mwemu ngapvo wakati wa été, ngapvo wakati wa hiver, besi ndekeli iyo. Même wakati wa hiver, ila hiver ila ilo na baridi ya hiver iyo. Ilo na baridi sha Mungu yo pvunguza ye baridi ya hiver iyo. Ya hiver iyo, yo pvunguziwa ika baina al baina. Udjuwa pvo masihu pvala, kuna usante baridi tsa ila wado isante. Kuna uone baridi ila wado iwona. Eka ula wakati wa été, wa hele joto lila, wa udjuwa pvo masihu pvala, le joto linu lile ndedje, kuna uona le joto lila. Uka uzoweya uka ze ntsu zila za joto, kuna uona le joto lila. Hayizo, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurelezo, la harra fihi wala barda. Ye masihu yawo, yo kayakana baridi ndji, wala yo kayakana joto djindji, sha masihu yakukana mna hawa mwema, au kawe nde masihu, ze ndrongoo zibadiliwao, ze ndrongoo zishandjewao, ze hukuma, ze haka, ze ndrongoo izo pia, malaika wadzubao, edjo kaukana mo, edjo kahufa, edjo kaukadjao, edjo kaundra unono, izo pia, yao masihu pvokao, masihu yambwao Lailatul Mubaraka, yao masihu yambwao Mubaraka. Hayizo, na roho ya warendza hatru, apvo sa roho gharima e numéro 3, apvo mrasahelewa e numéro 3, iyo mfikiri, iyo hadithi pvokao, iyo irengwa ni Ibn Khuzaima, iswahihishiwa ni Sheikh Nasruddin Al-Albani. Ye hadithi ya inu ya pvasa, ila ya mwando ila, ila Aba Huraira, irengwa ni Muslim. Ye hadithi inu nevumbuwa pvanu pvasa, inu eya irenga yo hambwa Ibn Khuzaima. Rawahu Ibn Khuzaima, sha itilwa signature ni Sheikh Nasruddin Al-Albani, hamba yo hadithi sahihan fort. Na rendza hatru ogharimwa e numéro 3. Fundi, na rendza hatru ogharimwa e numéro 3. Apvo risa roha yapvo. Raha ne djatimizi, bo watukufu. Na redjeze, ngarenda ogharimwa e numéro 3. E numéro 3, ayisa roha harimwa numéro 3. Apvo ngarenda harimwa e numéro 4, bese, kandja diwasa. Apvo ngarenda harimwa 4 au 3. Na mnesheleze yawo, sheleze minute, basi baki ntshashi pvanu, mwangalie ze minute zinu pva. Ze minute zinu zahisa. Apvo ngarenda harimwa e numéro 3 au 4. Na mnesheleze yawo. 3 au 4. Releze ya mwando, sho kama mne sahani wa mbili kelila. Ridja harimwa e ya pvili tsena. Releza. Yo uka yo uvaga, e masihu yao yo uvaga, yo uka yo uvaga ndrondrondro. Masihu yo uwalia. Même ngapvo masihu akusha mndru wona différence, e masihu yo uwalia. Yo 3, ridja roha harimwa ya pvasa tsena, 3, yo kakana joto, yo kakana baridi, yo uka pvo hari. La harra wala barda. Wo kapvaka joto nyingi, wo kapvaka baridi, yo uka e hari, e masihu yao ya he Lailatul Qadr. Ngaridjo harimwa e numéro 4, tsa wala watra message pvala, moneze commentaire, ka apvo hande numéro 4. Ngarendza hatru harimwa e numéro 4. Numéro 4. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harimwa ye hadithi ngurambiyo ukana ye masihu yawo, Mtrume swallam nde wambo, ليلة قوية, masihu yauka masihu, Mtrume swallam haeleza harimwa hadithi, إنها ليلة بلجة. بلجة أي منيرة مضيئة لا حرب لا، لا يرمي فيها بنجم. سبحان الله العظيم. Ye numéro 4 Mtrume ngwelezo ye masihu yawo yo hunishiya. Halafu لا يرمي فيها بنجم. Pvoka pvwapviri ila roko hamba éclair. Jamais. Pvoka pvwadjuka éclair ye masihu yawo. Masihu yo ngoro djo ukentsi wangaliye kapvwana uka éclair ye masihu yawo hata pvwatasi. Iyo alama ya sa. Éclair nda ila udungona mbenyi. Ze mbenyi zila zidungona ho mbinguni ama idungu shetwani. Ye masihu yawo pvoka pvwadjuka mbenyi ho mbinguni. Pvoka pvwadjuka mbenyi ho mbinguni harimwa ye dunia. Hauka mbenyi, izo zo udunga mazetwani. Ne masihu yawo, owadzuma wo malaika. Kapvatsi mbenyi ko udjwa ibuje. Yo alama sa tsena. Eka ukantsi ngomboza dua huono, ye ngono dje masihu ya leo. Hata mba mbenyi ya disa, ndrao, mashallah, ni, ye masihu yawo, iyo nde alama ya nne, uke alama ye masihu, pvoka pvwapviri mbenyi. Na mwishiye tu. Pvoka pvwapviri mbenyi, ila rukwamba nde éclair, zila udungona pa ho mbinguni, eka wono ze mbenyi ngizo ho mbinguni, apvo Lailatul Qadri ketsupvire masihu yawo. Ngapvo iyo kamakini. Eka wono ze mbenyi ngazipvirao, pa wono mbenyi uku ile isipvira ile, basi apvo mdru udjo ka, yanu tsi masihu ya Lailatul Qadr. Même ngo harimwa parmi yaheze masihu za witri, womba ze dua uhundre za kheri, sha, imbapvi iyo kaswiri ukana, e Lailatul Qadr ketsupvire masihu yawo. Imbapvi iyo kaswiri. Eka wono mbenyi ngazipvirao, mbenyi, pa, pa, pa. Tsondo omba ze dua, wombe za kheri, uhundre ze adjiri, sha Lailatul Qadri, yo kayidjupvira masihu waliyo mbenyi. Mtrume ndini, لا ترمي بنجم. Yazamba Mtrume, alayhi salatu wassalam, ze nyora zo kazidji udopveha zila flèche zila, za upveha zila, ye masihu uka, ye malaika ngwadzubao, kwapvana udjuwa pvwatolwa ze flèche zila, au ka zila zo urema ye mazetwani, eka ngazidungao ye mazetwani, no wa pénétrer wadzubao nde malaika, kwapvana udjuwa ze mbingu pvwatolwa ze ndrongo zila. Iyo nde alama ya nne. Alama ya tsanu, fundi apvasa ngamwendo harimwa ye cinquième. Ili shelo wakati mwendo harimwa ye cinquième. Nde alama ya tsanu. Metina tsatsi fungwa ze alama ze nne, ngamwendo ye ya cinquième. Rahana dja waswili ye ya cinquième, ngapvo wandru wadungo uzisa kabofu, hari ze mbwa zo kazilile masihu yawo, ashe izo ndrabo. Kapvatsi hadithi yeleza ndrongo za mbwa. Mbwa yo udjwa ilile masihu Lailatul Qadri, yo udjwa kailili kapvatsi problème. Yo tsi alama. Shele ba ngapvo wandru wadungo amba uka, hari uku yo kapvatsoka mbwa ilila. Non, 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 c'est pas vrai. Kapvo hadithi ya Mtrume, wala maswahaba, yahamba ukana, hari mbwa kailili uku wa Lailatul Qadr, no izo ndrabo. Mbwa itsodjuwa ilile uku wa Lailatul Qadr. Shele mdru atsudjo hadalwa ye point iyo, nihandza ndum, nimwelezeni ze alama zavumbulwa harimwa ze hadithi, nizo wanazo niwavumbua, sha, nihandza nimtahadharisheni, mdru atsudjo nikwa ndrongo za batani, zitsiyo harimwa ye dini, uti nikwa ndrongo za kitabu koko, dja. Apva ngamdjo harimwa numéro 5. Sha, eka mwelewa iyo na mnirede, peut-être ngamdru apva paro isha ze ndrongo izo, utsudjo dja ushangaya ho dahoni ngofanya ze ibada, huono alama za Lailatul Qadri, huono unishiya umwenje, huono ye hawa, au huono zinu nahambia za alama Mtrume yazivumbua, huono mwezi ama ngodja, huono mba ndrongo, hudjo isha mbwa ilili. Hai, hari pvanu mbwa kailili. Non, non, c'est pas vrai. Izo ndrongo za ntrambo, tsena ntrambo, tsena izo ndrongo za ntrambo, ndrongo hama ndizo, mdru kado zirenga, wala utsirenge ndrongo za batani hama ndizo, hauka hari mbwa kena ulila, non, non, mbwa ngulo djwa lile, mbe ngedjo djwa ilile, mbuzi ngedjo djwa ilile, wana ngwadjo djwa walile, kapvatsi hata mushkila, kena uziya mwana atsilile, kena uziya mbwa itsilile, ba hari Lailatul Qadr, non, non, izo tsi ndrongo za kweli. Nareza tu. Ngarendao harimwa ye alama ya tsanu. Maintenant, ye alama ya tsanu, risarelewa ye alama ya tsanu. Ye alama ya nne, apva ngamwendo ye cinquième. Ye cinquième nda ipvi, satsuro harimwa ila hadithi ula. Ngaridjo harimwa ye alama ya tsanu. انشراح النفس واطمئنينة القلب وسكون الرياح وصفاء السماء. Ya Latif. Numéro 5. Pveza uri nike bo fundi, ye numéro 5. انشراح النفس واطمئنينة القلب. Yo nde numéro 5. Ye alama ya tsanu eka huiwono, ye masihu yawo, انشراح النفس. Ye roho ya mndru, yo uka harimwa inshirah. Yo uka harimwa furaha. yuka harimwa raha, yo alama iyo. Ngodo to utsiwone ila ho mwezi, utsiwone ila ho weu, sha uwone ini. Inshirahu sadri wa itminani lqalb. Ye roho ya mndru yo uka tranquille définitif. Ye masihu yao. Ye roho ya mndru yo uka nyitulivu. Kangwandzo ye masihu yao, ka Lailatul Qadri ye masihu yao, ye roho ya mndru yo uka nyitulivu. Yikana inshira, yaani furaha ya maajabu. Yaani, tsi ndo kari mndru katsina hamu, yaani, zila hamu yakanazo, ye udjisanto roho ne masihu yala différence. Zibarindi, okele de Lailatul Qadri wo imdzubi yao. Ila baraka Lailatul Qadri kange dzubi yao mndru, mndru udjishandjo rohoni, ye masihu yao mndru ka harimwa utulivu wa roho. Mndru udjiwone roho yirendedje, na pvala djana na juzi za ntsu zila, hata usiku ula pvo tasi, ye roho yahe yikana hamu na souci na tsidjidje, bahi masihu yao ye udjisante, yaani hashanje, hawaswili à 80 grammes. Dje à 80 degrés. Pvala ye udjisante ka hakabali ya vitesse, basi masihu yao ye udjisante ka namna ndjiwona ye masihu ya leo yanu, tsi changer définitif, roho yangu ngamisante nyitulivu, furaha, raha, calme. Ntsi hama juzi djana, ngamono hama différence. Hayizo iyo nde yambo inshirahu sadri wa itminani lqalbi. Iyo nde alama ya tsanu, inshirahu sadri wa itminani lqalbi, yapvo mndru ngudjo angalia. Leo ye masihu ya leo yanu, yanu yahe masihu ya Lailatul Qadri, parmi, au ka leo nde la nuit du 21, yapvo le masihu ya leo mndru afanye ndjema tsirate, ngapvo ila he 23, ngapvo he 25, ngapvo 27, ngapvo 29. Sha, harimwa ila alama, ngodjo rudi tsena utunde, ye namna roho yaho yakaya, ye masihu yao, ye namna iliyo, yeka roho yaho nguiwono ka ze hamu hu, masihu yao zila hamu kutsinizo, huzidiwaza, huzilatsa, hauka yule Lailatul Qadri, yapvo kena udzubi ya mndru, mndru adjihundre na zila hamu toujours sha, ngodjo ona changement, uone djao, be ze hamu, ngedjo dodja deuxième jour, au mafikira mayi, yatsodja deuxième jour, she masihu yao kena ukiri, Lailatul Qadri nge uhele yao, na pvala ngawe na ye roho yaho rendedje kutsula uliye mwananyaho dahoni, ngawe na usiu ule masihu yala, jamais. Lailatul Qadri yako ketsu uhele. Kutsula uliye mndru mmaho, kutsula uliye mndru mshaho, kutsula uliye mdzadze waho, ye masihu yala ngodjisante roho, yaani amle ndini, je fâché. Apvo Lailatul Qadri kedja uhele masihu yao, kapvatsi. Kwa apvo Lailatul Qadri kedja uhele masihu yao. Hauka ye roho yaho, kayitsi ila alama ya uka Lailatul Qadri nge uhele yao masihu yao. Kapvatsi. Hauka nge uhele yao, lazima ye roho yuka tranquille, ye roho yuka tranquillité, ye roho yuka harimwa furaha, ye roho yuka dja. Hayizo eka wone masihu yala, ye roho kutsusi uhaze hamu za souci tsidjidje. Lailatul Qadri ketsi pvanu mdzadze. Ye urende, ye roho namna iliyo. Ze hamu, ze so. Tambi katsundra ruku bo mdzadze, bo mdza. Nike mba dada uya ruku yapvo. Basi. Désolé pour toi, désolé. Kavula Lailatul Qadri pvapvo. Lala tu. Lala tu kutsina Lailatul Qadri. Hayizo pvapvo mndru angalie roho yahe hatsodjuwa, ika uone masihu Qadri, ye roho namna idjo ukaya, uono inshirahu sadri, au kudjaona ila inshirahi sadri, hayizo bwa toko yo numéro 5. Numéro 6, fundi pveza wende oharimwa e numéro 6. Na pveze zatru kaza minute ntswandza ndo rate, eshele wakati rawe djadji. Ripveze zatru. Numéro 6. Ye numéro 6, oharimwa ze alama izo, numéro 6, sukunu riyahi wa swafai samai. Ye numéro 6, sukunu riyahi wa swafa as-sama. Nde numéro 6. Yaani, ye o upepvo. Ze cyclone na upepvo mwindji, wo utulia, ye hawa yo uka ndjema, wa swafai sama. Ze mbingu zo uka nyitulivu, tranquille. Ye masihu Lailatul Qadr. Yo nde numéro 6. Dje, sukunu riyahi wa swafai samai. Uku wa Lailatul Qadri, alama numéro 6, utsoipara, woka wadoka upepvo tsaula, Mwenyezi Mungu ye utuliza wo upepvo, ye utuliza ye hawa, mndru sante mna tranquille, tsi nde namna ye hawa iko ukaya. Yaani ye mezi mindrwadji, na usiku mndrwadji, yo tsi nde namna Lailatul Qadri iko ukaya. Ke Lailatul Qadri, yambilwa ke Lailatul Qadri ndapvaha, basi mndru sante uka, bofu, ye hawa. Bo mdza, ngono ye hawa namna iliyo, tranquille. Mna hawa, tranquille. Ngono hawa, tsi fidjo, tsi ndini, tsi majirani, ani, hawa. normal ndjema. Kuna isha fidjo la gwagwagwa la upepvo na gwagwa, wetso isha utulivu. Eza djiri ndri, utulivu makini. Yaani, sukunu riyah wa safai samaa. Iyo alama numéro 6. Apvasa narende numéro 7, 8, 9. Lazima utimize, oui, lazima nzitimize. Pvini ngapvo ze alama ikao mdru uziwona pvo masihu pvala. Ndzima yapvo ikao uno ndzima yapvo. Sha ngapvo ila pvo kao mdru edjuha pvo tasi mdru iwona, harumwa hadisi ya Mtrume, ngudjo kaurambia izo pvo kaka mdru adjuha pvo tasi, eka isa ipviri pvo masihu, halafu pvo tasi alama mdru ako iwona pvo tasi, iyo raha ndjadja alama iyo. Sha tsamba numéro 6. Apvo tsibakisha na trois. Fundi, lazima ntimize, mdjo nisamehe. Raha nidjatimizi ze trois za pvaha, na mnisamihi nirenge 3 minutes, nitowe Fatiha ya haja, yambwao Fatihatul Fathi, Fatiha ya mifunguo, yaheze famille, ikao ngarombeleyao ze dua, e Fatiha iyo ngandisa usiku wa leo, rambe nusu ngaridjo urenga 5 minutes, riwatole Fatiha ya hawa 3 minutes, maudu ngaridjo rudi riwatoleye, wo ushauri riwatoleye, hata mpaka de masihu ya Lailatul Qadri, yo miyadi narenga. Hayizo apvo na mnisamihi ze trois zabaki, lazima ritimize, mdjoka lazima ritimize minutes ngizo raka djaisa, amwangalio pvala. Ako walo Marseille, ye magharibi mpaka 41. Ewa, bade kamdunge Marseille, Marseille ya ndrabo. Sha Marseille ya kweli, mpaka 20h41. Wazi minutes kadjaisa. Ile magharibi. Si uziya sha ile magharibi ya Marseille, avant ye magharibi ya Marseille. Paris, ho 21h10 na 21h ça va. Si karandza ri, wasi, sandza riziye, avant he adhani ya, he sha nde ya Marseille. Yapvo déjà ngasina na minutes, wadjo ritosha, riwatole Fatiha, rambe ze ndrongoo ndraru zabaki. Ili ndri, ritimize hadisi inu leo, ritimize sept ne six ne neuf ze ndraru basi, rike tranquille, maudu ridjereleze yahe Fathu Maka. Ah, maudu Fathu Maka, au kama ule mwezi 21, Mtrume akaubuwe Maka, ridjereleze yahe Maka maudu. Izo, Bismillahir Rahmanir Rahim, namnike mna 1 minute, ritowe Fatiha ya huwa na nyasi wanu. Ile karitowe Fatiha ndjo mwambiani ze ndraru, namnipve mna 1 minute, nitowe Fatiha. Raha redjo watole Fatiha, namnisamihi eka ngombo Mungu, wakati mdru tsamba mna ndrongoo mwema hudjibiwa, ndrongoo za kheri ufurahi, Mwenyezi Mungu adja hunika. Namnisamihi mna 1 minute haraka pvanu vite fait, namnisamihi. Mna 1 minute wa haraka pvanu, mnisamihi mna 1 minute, ili riwatole Fatiha, ndjo mwambiani ze ndraru riziye, sha raha nedjatowa ila Fatiha, namnisamihi vite fait, vite fait, vite fait. Bo fupveza, tsena. Na mwandzo mwambe takbir randzi, ngaritowe Fatiha. Takbir! Takbir! Na mwambe takbir randzi, ngaritowe Fatiha. Takbir! Kwa iyo furaha na raha. E dayi la miyadi ramwambiani tsa inu isa idja. Takbir! Mwambe takbir. Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir. Haya, dayi pvi tsa inu, usiku wa leo dimanche, na mwangalie mtse takbir, ngaritowe Fatiha. Na mwangalie. Dayi la beto, iliyo salamani, na mwambe takbir randzi, ngaritowe Fatiha. Rishukuriye. Ila miyadi rarenga, ye mwanamshe mfumatso. Ye beto tsiyo nge tilo. Ramwambiani uka ngudjo tsamiye nyumba, rahe ntsaidiye djadji. Ye beto tsiyo. Ramwambiani uka ripveha mapesa tsena omwezi unu. Ili ye beto itilo. Kari karipveha mapesa mendji omwandoni wahe nyumba. Tsiyo leo nde beto. Namwangalie tsiyo. Ah, takbir, tsiyo. Ndrongoo ho beto. Namwangalie bo djutsao. Kamtsona nyumba, kamtsudjiliwa. Ewa, inde nyumba, oui, inde ila nyumba yahe mfumatso, mwanamshe mfumatso. Ewa, e nyumba kurabwe iyo, ndiyo. Takbir. Kamtsone furaha. Oh, ça fait plaisir, hein. Ça nous fait plaisir de voir ça. Fundi la, là-bas, voilà, là-bas, la raone mna nyumba mtiti wala wankudi wadjau na tabu. Oui, c'est là-bas, là. C'est là-bas, la maison de briquet. Oui, c'est là-bas, là. Ngamwona we, ye tsiyo nge tulawe ye beto. Oh là là, ça nous fait plaisir, hein. Wallahi, ça nous fait plaisir. J'aime ce ça. Ngone dunia tsiyo, tsiyo nge tsiyo beto. Oh là là, takbir. Allah. Wallahi, ça fait de frissons, là. Quand on regarde là, ça nous fait de frissons. Yaani, mfikirini mdru ula na roho ndjema ngudjibiwa ka bo fundi, bo fundi. Ha? Pvale nde pvala rakona mna nyumba mtiti ule wa maskini ule. Mayi mwanamshe mtru mama ule mfumatso ule. Rimwashiya nyumba er darasa. Rimwashiya nyumba kurabwe ya briki tsa ile ikomo pvale. Beto isitilwa, beto. Aswengiya nyumba yahe afa ya idi. Ah, tsolala nyumbani pvale, nyumba, ayi, ayi, ayi. Ayizo watukufu, namnisamihi, apvasa inu ngaritowe Fatiha, mdjo nisamihi. Sha tsikandza nimwonesani mbapvi titi, riwone mbapvi ye hazi. Rifurahi, riwone hazi tsa ila pvala ukana wala mwanamshe tsola ngamwonao, ila beto isa nge tulao leo, rimwonesani, uka ripveha mapesa ze ntsu zapvira zinu, ili mwone yala mapesa, pvani sandza ridone he mapesa henda, ze ntsu zila ikaritowa ndrongoo sandza riwone, izo rafanya tsizo, apvo sa riwono ila video, bismillah. Watukufu, apvo pvasa ngamina wana dakika washashi nitowe Fatiha yaho wandru wanu, eka tsitowa, ya wakati iyo ngaridjo uvumbua ze ndrongoo ndraru zinu vite fait, ili ridjo uziya hata maudu, ukana karitsina dakika zindji, ngamdjo ukana yapvo 40 minutes, yapvo déjà baki dakika ntsashi zo 10, ngarandzo riziye ava yahe magharibi, owalo Marseille watsidjo tabiya. Bismillahir Rahmanir Rahim, ngaritowe Fatiha yinu, yaho wandru wanu ikao, haina mndru yapvo ikao handjiya, harimwa e Fatiha yinu, na wala watsuwahi wandjiya, wadjoka wahi wandjiye, ava ya uwaswili Lailatul Qadr. Yaani ngapvo wasa wandiso mdjiya, hautsaha risaidiye wandru wafungure wafungu zao Madagascar, ka mndru atowa 20, 50, nde udjuwa Allahu alamu, ikao ngarandzo risaidiye wandru wao. Yo swadaka basi, sha tsi ha ze erdarasa riziya ha muda, ze erdarasa riziya ha muda, sha wanu wandru niwafanyilao Fatiha makhsus, mi ndo ifanyo, ikatsi hundru 20 yapvo 3 euros ngaridjo saidiya owananyasi wale ikao ngwafunguwao, riwasaidiya ngwafunguwao iho Madagascar. Hayizo ze famiyi zinu ngarwatolea Fatiha yinu, ngaranisa upvana pvasa ngedjo utolwa leo na maudu, no ushao hata ngedjo uhisa emasihu yahe Lailatul Qadr, na riwashelee Fatiha yinu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Karina urenga dakika zindji sha lebwa tukufu, mndru atsudjo pveza ha arambiyo, ngaridjo urenga 3 minutes, riwatolee Fatiha, ndjo vumbua ze 3 jours zila riziye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Narudi pvoshela amin. 3 minutes basi, au plus, tsikena uka yindji, narudi pvoshela amin. Ripvoshele wananyasi wanu, amin, amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Narudi pvoshela amin, amin, amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إننا نسألك بأننا نشهدك أنك أنت الله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تبارك لهذه الأسر، وأن تبارك لهذه الأسر والأهل، يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وليتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم أنت الله الذي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. Ya Allahu, ya Allahu, ngaritowe Fatiha yinu, riyandise usiku wa leo ya utoleya ze famiyi zinu. Hayina usiku renge wana dakika ha uwatoleya ze Fatiha, ze famiyi zinu. Heze baraka za humfungulwa wahe Maka, heze baraka za humfungulwa wahe Maka, ufunguliye ze famiyi zinu eza kheri, utoleye ze famiyi zinu, hayina mba indru yandjiya yamenye maesha yahao, hayina mba indru yandjiya oharimwa ye famiyi, yamenya owana, au yalatsa ze ndola, au yalatse mariziki, au yatriya mabwade na maradhi harimwa ze famiyi izo, wola harengwa emindru, wola harengwa djau, wola zingarwa djau, wola diabète djau, mwana hadungu bange, wola katsuswali, wola ndja djau, wola maesha, hayina mba hindru yandjiyo harimwa ze famiyi zinu. Ikao ngariwaombeleyao ye dua yinu ngarandisao leo, reya wahi yandiso participer, redjo wahi ya participer yandjiye harimwa ye dua yinu, hata imasihu Lailatul Qadri, ze famiyi izo. Ya Allahu, inu dua makhsusu riwaombeleyao heze aya zahe fathu, zaho mfunguwe Maka na ho mbuwe Al-Kaaba. Wende udjuwe ze famiyi izo, ngodjuwe madzina hawo ndro, ngodjuwe ze haja, ngodjuwe ze tabu, ngodjuwe ze ndrongo zaho za bloqué, za maesha, za uhayati, za unono, hayina ndrongo zilo pvo hari yapvo. Reka pvwandjiya masahira harimwa e famiyi, reka pvwandjiya husuda, reka pvwandjiya mazetwani, reka ulagini, reka nde mitihani yahaho, reka hayina zatriya umani, zamani, sau zatowe mariziki yaho wandru wawo ze famiyi izo, hau watsohishiliana, wende udjuwo hayina mba hindru yapvo e Fatiha yinu ngariwatoleyao. Mimi nde mrumwa wahaho ikao ngamwafanyiliyo ye Fatiha yinu. Si utowa Fatiha zindji sontsi piya, sha yinu, mi nde mrumwa wahaho. Ngamwatoleyo haukana ngamhisi uka ze famiyi zinu ngizo harimwa tabu. Ze famiyi zinu ngamhisi ukana kwatsusiuha. Owana hawo ngapvo wadunga bange, Ngapvo wandru waume hawo bayana mashaka. Ngapvo wandru washe hawo problème. Ngapvo hata wandru waume watsohundra. Ngapvo makaratasi watsohundra. Ngapvo uhayati utsokiri. Ngapvo zembwade zitsorenga ye fami. Ngapvo za wana watsodjuswa watrawa. Ngapvo ko wana hawo watsodjuwa wadungu wazungu na wandru watso wa dini. Ngapvo ikao, yaani, kutswandza wani kwa wandru waume ndawo. Ngapvo wani, ze fami izo zitsondja shonga zimenyeha tsi mwishiliano ze mali zindja shonga, haina, ngapvo wadjwandza wazaye, katsukiri, ze ndola, ze grossesse ngatsungo pvo, ngapvo watsokirumira hata ze fami izo wende udjuwe zilo pvo hari. Ya Allahu, Mwenyezi Mungu ngamuombo, harimwa ye Fatiha inu ikao ngamwitowo ze ntsihu zinu niyandiso usiku wa leo. Mi nde mndrumwa wahaho, ikao ngamuhuvumbuo haina usiku harimwa ze darasa zinu. Mi nde mndrumwa wahaho mdhalilifu husoni mwaho. Mi nde mndrumwa wahaho mdhalilifu husoni mwaho. Hauka mi nde mndrumwa wende mtukufu. Mi nde mndrumwa wahaho wa madhambi mendji. Hauka mi mwanadamu na we nde Mungu mtukufu mwinyi usamihi. Mi nde mndrumwa wahaho haina usiku nelezao emirongo yahaho ne mirongo yahe mtrume wahaho. Mi nde mndrumwa wahaho ikao rihuamini. Ili ngarihuombao wakati unu, he umshindzi no mfunguwe Maka, mi mndrumwa wahaho. Emakalima rohao harimwa ulime unu, wa ummati unu wapvoshele amina. Wadzadze wanu wambe amina. Emakoko wanu wambe amina. Ne tumu ya Ramadhani inu, no mfunguwe Maka. Ya Allah, tsidjao haho ne tumu inu, no mfunguo wahe Maka, wahe Fathu Maka. Ye Fatiha yinu ike mifunguo yaheze famiyi zo. Ike mifunguo yaheze famiyi zo. Itowe haina mbendru mbi. Haina mbendru mbi yandjia harimwa ze famiyi zo. Yawamenyeleya emaesha. Reka masahiri, reka husuda, reka mazetwani, reka lagini, reka nde mitihani yahawo. Haina mbendru yandjia yawazililiya, emaesha yahawo yatsende. Reka ndo wana watsodjuha watrawa watsangaliwa waza. Reka ndo wana. Reka watsizaye. Reka wana wangamiye wapoteye. Reka watsihundra ndrwaume. Reka ze mali zindje shonga. Reka watsina wafanya we zikiri. Ze famiyi zo. Reka mabwade na maradhi. Ya Allahu, mi nde mndrumwa wahaho. Ya Allahu, mi nde mndrumwa wahaho mdhalilifu. Ikao ntsina itso tsi ndawe. Tsidjo haho niwombeleye owarumwa wahaho wanu. No ummati unu wepvosheleye amina. Heze baraka zahe Fathu Makka. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وليتم نعمته عليك، وليتم نعمته عليك. He fathu, mifunguo ya kheri wayivumbua harimwa ze aya izo. Ne ze neema wakauzinike mtrume. Ne ze baraka wakahumnikazo. Ne neema wakauhumnikazo. Udje ya Rabbal Alamin. Ze famiyi zo e Fatiha yinu uwasikini. Uwatowe harimwa ze tabu izo. Uwanike ze haja zahawo. Uwatowe harimwa ze tabu. Uwatowe harimwa mivurano. Uwatowe harimwa nyimani. Uwatowe harimwa tabu ya maesha. Uwatowe harimwa maradhi. Uwadjaaliye wahundre wana na maesha. Wana walekele. Wandru waume walekele. Wandru washe walekele. إنني عبدك. Mi nde mndrumwa wahaho. ليس لي سواك. Ntsina itso tsi ndawe. Ne makalima niyambao yanu, haina usiku, yanu makalima yahaho, ne Kur'ani yahaho, ze hadisi za mitrume wahaho. Ya Rabbal Alamin, he Fatiha yinu ngerohao harimwa e mndrumwa wahaho, yahe Fathu Makkatil Mukarrama, ili unike ze famiyi zinu ze haja. بهذه النيات الفاتحة آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وليتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. اللهم إنك تعلم بمن قصدنا هذا الدعاء. Ya Allah, ngodjuwo ye madzina hawo wontsi piya no wandru ikao riwakusudiya harimwa ye dua inu. اللهم إنك تعلم بمن قصدنا هذا الدعاء. اللهم إنك تعلم بمن قصدنا هذا الدعاء. اللهم افتح لهم. Ya Allah, wafunguliye milango ya kheri hama nde namna wabuwa ye Alkaaba. Wafunguliye mariziki mendji hama nde namna wafunguwa ye Alkaaba. Wafunguliye za kheri, wahifadhwi ne maadui ne ze taabu hama nde namna wahifadhwi ye dini ya. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوبهم وسهل لنا أمورنا وأمورهم. اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم واقض حوائجهم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم افتح لهم أبواب الخير. اللهم ارزق لهم رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اشف مرضاهم وسهل أمورهم. اللهم رب أولادهم. اللهم استر عيوبهم. اللهم احفظهم من كل سحر، واحفظهم من كل عين، واحفظهم من كل حسد، وأبطل كل سحر أصابهم، وأبطل كل عين أصابتهم، وأبطل كل حسد أصابهم. اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم واقض حوائجهم. اللهم ارزق لهم الصحة والعافية والذرية الطيبة، بنين وبنات، وارزق لهم أزواجا صالحين وزوجات صالحات. اللهم اجعلهم من الصالحين الأخيار. اللهم اجعلهم من أصحاب الأخيار. اللهم اجعلهم من أهلك. اللهم اجعلهم من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلهم من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلهم من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم تقبل صدقاتهم واغفر لهم ذنوبهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلهم من أهل الخير والصلاح يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لهم في حياتهم وفي أخراهم وفي دنياهم في أمورهم. اللهم اقض حوائجهم، اللهم اقض حوائجهم، فرج همومهم، نفس كروبهم، واشفهم من كل مرض، واشف مرضاهم يا ذا الجلال والإكرام. دعوناك كما أمرتنا فاستجبنا كما وعدتنا. Ngarihuombao hama nde namna warambiya rihuombe, hayizo ngasi makini uka ngodjo ridjibu hama nde namna warambiya uka ngodjo ridjibu si warumwa. دعوناك كما أمرتنا فاستجبنا كما وعدتنا. Ya Allah, si ndo warumwa haho, ikao hayina usiku ngarilezao mirongo yahaho, na hweleze dini yahaho, na udeziwa he dini yahaho, na utabishiwa he dini yahaho, ridja rihombe, rihuombe, rihombeleze famiyi zinu. Ya Allah, ngodjuwo si ndo warumwa haho, hayina usiku ngarideziwao he dini yahaho, na utabishwa he dini, na hweleze mirongo yahaho, ne mirongo yaho, ne Qur'ani yaho, ridja harimwa ulime unikao ngauvumbwe dini yaho, hayina usiku ritowe Fatiha iyo makhsusi ya Rabbal Alamin ze famiyi zo. Wende udjuwe ze hali walo nizo, wende udjuwe ze hali, ne ze taabu zilo malahoni, wende udjuwe ze hali ya Rabbal Alamin, wende wadjuwo, watso usiuha, watso ulala, watso udjuha, izo nde ze hali zahe malaho yahawo, ne ze famiyi zahawo, zawahundra ze taabu, wende udjuwo, wende udjo shinda uzitowe ya Rabbal Alamin. هذه النية وهذه الفاتحة، الفاتحة الكتاب، فاتحة الكتاب وفتح مكة المكرمة. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وليتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم تقبل هذا الدعاء، اللهم تقبل هذا الدعاء، اللهم تقبل هذا الدعاء. Ya Allah, udjuse malaho yawo, udjuse ze famiyi zo, owawona ntsini na wawone wedjuha, wona ze famiyi zo zesa ntsini, wambe malaho yawo kana udjuha, kana paro ishiliana, wala kana paro djuha, wambe malaho yawo yasa ngadjo hangamiya, kana paro djuha, wambe malaho yawo ngwadjo kazireo, ngwadjo kawawade, wambe malaho yawo kwana paro zaya, kwana paro hundra ndraume wanaho, kwana paro kana faida, kwana kana djao. Wandru wona wawone malaho yawo yedjuha, ze famiyi zo zedjuha, zedjuha, zetukuha, zendja baraka na meshama ze famiyi zo. اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم. Ze famiyi zo, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ze famiyi zo. Hayina zofanya, wafanya kwatsina mwaye, kwatsina zofanya, ya Rabbal Alamin. Djaaliya mfungo wa Maka, ike mifungo ya kheri, heze famiyi zo. اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم. اللهم ارفعهم، اللهم افتح لهم كما فتحت مكة المكرمة. اللهم افتح لهم، اللهم افتح باب الخير كما فتحت مكة المكرمة. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم. يا ذا الجلال والإكرام، بارك لهم في أمورهم يا رب العالمين. Hayina mndru ikao ze famiyi zo, ze famiyi yapvo kwatsu mwandza, kwatsu mwandza, kwatsuandza bwe matso mwone. Harumwa ze famiyi zo, ze famiyi zimkaushiya, uzi wakaushiya, ngaziwayenga, ukatsuandza ziwaone. Wende mwinyi ulekeza ze famiyi zo, ziwandze, ziwandze, ziwatukuze, ziwadjuwe hali, zidjuwe sheo shahao ne valeur, ziwatukuze badala uka ziwayenge, haina mndru harumwa e famille ka ungutso yengwa na urendwa na ine ze famille. Wende mwinyi ulekeza ze famille izo udjeliye, wandzane, watukuzane, wadjulane, ze malaho yao yahe dju, yake na baraka, ye malaho ya dini, na utukufu, na ibada, na dini. اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم. يا ذا الجلال والإكرام، اللهم بارك لهم في حياتهم وفي أخراهم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، kubali dua inu ikao riyandisa, hawatole fatiha inu usiku usiku wa leo. Hata ridjo waswili masiha Laylatul Qadr, djeri watimizize ye dua yahawo ye masiha Laylatul Qadr, wanike za kheri. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Watukufu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, mdjo risamihi wakati wahe adhani waho wananyasi, ye midji ilo Marseille ne ze côté zilo Marseille usaudja, yapvo ngamdjo risamihi, risa rivumbua ze alama sita zahusu ye namna mndru akodjua he Laylatul Qadri, yapvo ze minuiti zisa zihisa, mdjo risamihi, ye mana iko bidi rihentsi 10 minuiti, ili zahe Fatiha, halafu hotimize Fatiha, apvo karina uwahi rivumbue zila ndrongoo ndraru, ze alama ndraru zabaki, ye ndzima yo masihu, karidja vumbua mndru akohiwona, ze mbili, izo mndru zidjuwe ntswa pvili, eka Laylatul Qadri isa ikapvo masihu, pvo tasi mndru adjuha, mndru uwona ye alama ze mbili, yapvo ngaridjo utimize alama ndraru izo, maudu, ngaridjo zivumbua vite fait ze alama ndraru izo, ngeri ndjiye oharimwa e Fathu Maka, e namna mtrume yadjoka ubuwa ye Maka, ili ho mwisizoni rido hantsi ze 10 minuiti za mwiso, ili retolea wananyasi ze fami zinu, rido watole Fatiha ze 10 minuiti za mwiso, hauka pvo retowe Fatiha, karina wahi rambe za sa tsena, yapvo ngaridjo do hantsi ze 10 minuiti za mwiso, riwatoleye Fatiha yahawo iyo, tsi ba hapvo ngeko karibu ne maharibi, apvo wakati wa kabuli duai, hauka ngodjoka wakati mndru ya maharibi ya hadja, ye dua mndru akowomba apvo yoka makbul, riwahentsi ze Fatiha iyo, idoka ho mwisizoni, eke maharibi yasa, yandjia au ngandjiao, ili ikane puissance yahayo. Yapvo ngaridjo onana maudu, tumu ndjema ya kheri, mfunguo mwema wa kheri, na humbushiriani tumu ndjema ya kheri, na mfunguo mwema wa kheri. Ronano harimwa e darasa maudu 18 heures au 18 heures quart, karina ndza rido retard, ili rido andisa na kabula mbapvi. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.